Зэдэдэ хъуным пай исэнэхьат фэшъыпкъэу физикым шӏэныгъэ ин зэригъэгъотын фай. Фиксикхэм еджапӏи яӏ, университети. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэфти шъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэфти шъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэфти шъэф. Штрих-код. Мыдэ, сыд тэ тшӏэрэр цӏыфхэр тлъэгъумэ? Зытэгъэбылъы. Адэ зытымыгъэбылъышъун хъумэ? Джамбырэу зытэшӏы. Тэрэз. Тыдэ адэ щыӏ мыр, тыдэ схьыгъэ мыр? Шъхьэгъуан. Ы, мыр профессорэу Чудаковыр ары. Зымыгъэбылъми хъущт, ар тэ тщыщ. Тыдэ схьыгъэ шъыу мыр? Профессор, джыри зыгорэ о къычӏэунагъа? Еоуей, ары. Къыбгурэӏуа сиӏофшӏэгъу? Сэ тыгъуасэ езгъэжьагъ утыкӏэм иуплъэкӏун. Непэ ар чӏым зэгози дэфагъэм фэд. Адэ ар тыдэ хъун ылъэкӏыщта? Вариантэу щыӏэр тӏу. Е гъэтӏылъыпӏэм щыӏ, Е щыӏэп. Ары, а къэбарыр тэ къэтшъхьэпэщт. Е къытшъхьэпэщтэп. Классыр сауж шъукъихь. Складым. Ого, къэмланыр зэрэбэр. Мыхэмэ зэкӏэмэ тадэплъэн зыхъукӏэ мэфитӏо тыпылъыщт. Мыщ къыщедгъэжьэн, тинасып къыхьынкӏи хъун. Хьау, ащ дэлъыр шъхьац гъэгъушъ. Шъхьац гъэгъушъ? Ары, ар дэдэр ары. Хм, адэ мыщ сыд? Миксер! Хм, тэрэз. Адэ мы къэмланым? Электрическэ щайныч Германием къыщашӏыгъ. Ары шъыпкъэ, щайныч, профессор, сыдэущтэу ар пшӏыра? Дедус, ар фокуса? Ар удыныгъ! Сэ къызэрысшӏошӏырэмкӏэ, профессорым инэгъунджэхэр къэмланмэ апхырэплъых. Хьау шъыу. Сэ штрих-кодэу къэмлан пэпчъ тетым сыкъеджэшъу ныӏэп. Мыра? Ар дэд. Пкъыгъуабэмэ ыкӏи къэмланмэ бэрэ шъолъыр псыгъо шӏуцӏэхэр, фыжьхэр атетхэу олъэгъух. Ахэр штрих-код. Штрих-кодым пкъыгъом икъэбар шифрэкӏэ тетхагъ. Ащ ыцӏ, къэралыгъоу къызщашӏыгъэр ыкӏи заводэу къызщашӏыгъэр. Фэшӏэу гъэпсыгъэ приборхэм яшӏуагъэкӏэ сканерхэмкӏэ штрих-кодым укъеджэн олъэкӏы. Джащ тетэу пкъыгъо пэпчъ икъэбар тэ къытфеӏуатэ. О сканер уищыкӏагъэба? Сэ ар хэмытми штрих-кодыр къызгурэӏо. Шъори шъозгъэшӏэн слъэкӏыщт. Хьарзын! Арэп сэӏо, утэу тызлъыхъурэри мыщ дэлъ. Ар шъошӏа? Мары. Къедж с Чудаковым. Непэ пкъыгъо пстэуми тхьабзэ зэфэшъхьафхэр атырагъапкӏэх. Гущыӏэм пае мыщ фэдэ тамыгъэм ыцӏэр штрих-код, мыщ фэдэм QR-код. Гущыӏэм пае шъо унэ горэм QR-код тешъулъэгъуагъ. Мобильнэ телефоным икамерэ теогъэуцо ыкӏи экраным къэбарыр къытыредзэ, хэта ыкӏи сыдигъуа а унэр загъэуцугъэр. Дэгъу дэд. Гукъау ыджыри зэкӏэ телефонхэм ар къызэрамышӏышъурэр. Щыӏэх зи зытемышӏыхьэгъэ тамыгъэхэр, ащ къэбарыр зэкӏэ ыкӏоцӏ илъ. Ахэр радиотхьабзэхэр арых, ахэр акӏоцӏэогъэуцох, тхылъыр еогъэуцуалӏэшъ, а радиотхьабзэм къареӏо зэрыорыр ыкӏи о ублагъэкӏы. А сыдэу шъухъупхъ, сыдэу шӏэхэу къэжъугъотыжьыгъ. Сыд сшӏэщтыгъэр шъоры мыхъугъагъэмэ? Сыд ар? Мыщ бутерброд дэлъыр. Хэт ий? Сэ сый, сэ тыгъуасэ ар гъэучъыӏалӏэм дэслъхьанэу сыфэягъ, ау мыщ дэсхуагъ, ар сэ сыфетэугъ. Ыхьы, зэкӏэлъыкӏокӏэ гъэнэфагъэ хэлъэу тежъугъэгушыпс. Бутербродыр о утыр зыдэлъырэ къэмланым дэплъхьагъэмэ, утыр джыдэдэм тыдэ щыӏ? Гъэучъыӏалъэм! Мары ар, мары сиут цӏыкӏу. Згъотыжьынэп сшӏошӏыгъ. Тхьашъуегъэпсэу, синыбджэгъухэр. Зи хэлъэп, Гений Евгеньевич. Ори ренэу тэ укъыдэӏэпыӏэ. Мары еджапӏи ушэтынхэр зыщыпшӏырэ унэм къыщызэӏутэбгъэхыгъ. Зыпшӏодгъэбылъыни ищыкӏагъэп. Ары, сыда пӏомэ о уцӏыфышӏу ыкӏи фиксыжъыехэр шӏу олъэгъух. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф.